Tau tau tarau, tau tau, tau tau tarau, tau tau, tau tau tau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Alwan Arif. Nama saya Mario Edi Marsani, kami dari kelompok 6. Pada video ini untuk mata kuliah Digital Teknik Praktis Ini kami akan membuat video untuk mempraktekkan 10, yaitu untuk rangkaian RS dan JK flip-flop. Ini input S dan R. Seperti kita tahu bahwa untuk SR lans itu ketika kondisinya S-nya 0 dan R-nya 0, maka hasilnya yaitu untuk key-nya akan bernilai 1 dan key aslinya bernilai 1. Itu yang disebut dengan kondisi larangan. Kita coba. Nah, bisa di sini bisa dilihat bahwa output yang dikeluarkan yaitu berupa 1 dan 1 yang bisa kita indikatorkan bahwa lampunya menyala. Untuk selanjutnya itu berupa S-nya 1 dan R-nya 0. Nah, bisa dilihat bahwa key-nya hidup ini menyatakan kondisi yaitu reset. Untuk selanjutnya yaitu kita balik. Ya, bisa dilihat output yang diberikan yaitu key aslinya 1 dan untuk key-nya sendiri itu outputnya itu berupa 0. Ini bisa kita asumsikan bahwa kondisi ini merupakan kondisi set. Dan yang terakhir yaitu kondisi inputnya S1 dan R-nya 1. Nah, bisa dilihat kondisinya, yaitu kondisinya kembali ke posisi sebelumnya, di mana kondisi ini disebut kondisi tetap, tidak berubah. Oke, sekian dan terima kasih.